rhegaeth ar y mynydd. Pan welodd Iesu torfeydd, aeth fyny i'r mynydd, ac ar ôl iddo eistedd, daeth ei ddisgyblion ato. Ac fe agorodd ei enau ac addysgu hwy gan ddweud. Gwyn ei byd y rhai sy'n glawd yn ysbryd, oherwydd ei heiddo hwy yw teyrnas nefoedd. Gwyn ei byd y rhai sy'n galaru, oherwydd cant hwy ei cysuro. Gwyn ei byd y rhai addfwyn, oherwydd cant hwy etifeddu'r Ddaear. Gwyn ei byd y rhai sy'n llwgu ac yn sychedu am gyfiawnder, oherwydd cant ei digon. Gwyn ei byd y rhai trigarog, oherwydd cant hwy drigaredd. Gwyn ei byd y rhai pereu calon, oherwydd cant hwy weld Duw. Gwyn ei byd y rhai sy'n dod â harddwch, oherwydd cant hwy ei galw'n blant Duw. Gwyn ei byd y rhai ar leidwyd mwyn cyfiawnder, oherwydd ei heiddo hwy yw teyrnas nefoedd. Gwyn eich byd pan fydd pobl yn eich syrhau ac yn eich erlyd, ac yn dweud pob math o gelwydd drwg yn eich erbyn ddymwyni. Byddwch lawen a gorfoledwch, oherwydd mawr yw eich gwobryn y nefodd, oherwydd felly y maent wedi erlyd y proffwydi a fi o'ch blaen. Chwi yw halen y Ddaear, ond os collir ei halltedd, gyda beth y gellir ei halltu, nid yw'n dda am ddim mwy ond yw daflu allan a chael ei sathru gan bobl. Chwi yw goleuni'r byd. Ni ellir cuddio dines sydd wedi ei hadeiladu ar fynydd. Ni chynigir lamp yw rhoi dan lestr, ond ar stand lamp, ac felly yma'n disgleirio i bawb sydd yn y tŷ. Felly, boed i'ch goleunydd cleirio ger bron pobl, fel y cant weld eich gweithredoedd da a rhoi glodi'ch tad sydd yn y nefoedd.